Mosayaw tongo boroi achar khaijak inkhe boroi inkhe rugui na jak swkangno kwchang bai tongo ta phen tola o khe kwchang rogui bwchwlui kisa momo legui hai sungphinai ta bono inkhe tabok moso yokbai khaikhe panchforon yoknanai panchforon ni rok budam hai rok khe chabai di mahai kheno thogo panchforon yoknawi moso yoknawi mix khe hula hanta kwsap khe hului kari ni phorong khe rosai rok bo ta hinkhe tabok hinkhe ang yang boroi ready khaibeila kisa momo lai maroui yak bai khe ta haikhe ang first o khaimani hinkhe bwchwlui khibiwi khaiba hinkhe tabuk nung hinkhe bwchwlui khibliya ta bwchwlui sohono khaisinai nobo tilang thangnai hi khaimani se sok khaila ho mela sadong poma nok phalai to ha lama haiman na ni se beserba sarak pisma phalai sigi yamono si jeng thango phaio malai sungaini hata tei lama si kwrui khetosi phai ni si khetosi phai to jeng hingsima phainai hani bagui no omono no kai hingma phailele hata yang ke pitra rukung naibai dia lama hamia si sini oya rok to lama rok sanawan do khakabaya beserma ni sima phailele hanta kosto mosto khlai ke nok sogei ni bai malai pisni do nok sok phaila hanta bong hene ha simalung tisma phaisubo kiri sangsa simalung sok mani ta ang phono bai mali ato ni rono khana phono bai nai borok sok mani ha gana sa sima phaisigi no alka sei phai pila hanga ba bari khero je sok phai besi busai sawo thangra nale tanda ang tang nok thanai tabong ke bahan je khusing jak ang thangai inkhe amatrok bo naisingui tongo ta achogui inkhe ani ama kiya inkhe buphayong rokojak bo tabuk silong ni phaibo puisu mela sena mela rok manjagui thang pisnai hi phaimani ta din kaham bosor waisa phaimani bangkhe tei inkhe buphayong thui tongo no khi roi gerana khi nai pho hai sal pha sai si kiri jakte bakai soni nok babo dugan ro ni thangjak chok dugan phuta tengki brok ni tui kri nam lera rambu kiri tongo tarle toma khera borok sidu thanda sing signai di umai langman khibu miya kisa phai khawa khreng ba ban no muikhumu sonja khenu gun kheba gudok sawani hi khailela hata nograi sim miya bai muikhumu gudok rok singsi tabukhe sok phaijang melao ri sulai mani phailai te matai ri sulai gira nahi sab phailai mani gitak to hai jeng ri suni phaimani si nage dola kai tongbai sarai rok tong thukjagui ge borok rok phaiya kotai angkhe gari parking borok rok sok phaibeya kho jeng rok phaimani ge 6ta rok kha khana banok jeng matai ri sulai nai mungke ba phailai jakta gino na asa phono mai nai do nai tongbai de Pulis petrai rau bu. Tao mong cái sữa.
ri sulai ne ri nani phailai tongko ko yang ni si phaibe bile yang ni si phaibe bile ha hai si kong khe yang buini bota khe baba ni bangsai sati sok pale la has aske nai tho aske boro ko bang baba ni bo tini phai sok phaibai ja khasal rok ni aske mosangkha aske nai thokha lero bangsa orang ke khair phang no ya orang ke state nai tabok thang nai ya khaisi state gan abo thangai kisa bai ayang ke state oro no manik de bor ma phainai ale asagoi nai dong bang sini bona tubani bangai sini khodani yes sini apa baba guru ce yes sini spokesman bara suma wi tong bai jawo chen bara ale pe jak sing pe rotona chen aske borok bang kha jana sini ahta okra kaisa lagi samon bakal roi tong jawo bani hadir no pik na lai men jogla mantri bara poralo singara saya marok pa sing lai bani logo mo ke gairing ro tomaro botong ko sai mani toma bo hosnai langga bu sarok tong ting sing bu sarok orang ke pik na jane biasi bang makha hei yang sui ulta sene bilang ba ha masuk ya akela busang mau na orang ke speak na lai nesa ai phai ni kaku ছোট না দিদি সব তি বড় সাইজ শুধু হইলে বালা ছোট रहेगा तो फिर बोलेगा बड़ा नहीं है दादू ये बहुत हम हां हम ले नाले Mas ko ko maru de. tang nih bo Mas ko ko maru. ये कितना का है Ayu, awa. ha alam naik thok jala ho an kasli be mini nai jala Ini ka hai. सो का तीन कोई भी ले लो ha So din kan ma ko. 100 ni. so to bang de जल्दी करो जब मालिक आ जाएगा तो वो फिर मेरे को डांटेगा मालिक नहीं आप मालिक नहीं हो क्या मालिक नहीं आए तब तक सो का तीन है फिर और ani kasli be mes जल्दी mela se guri tong phai ha hei krai bus nai thong na phai be di Bai. Ano pe bai. ni omong ke zebra ding Na na ha pe. mari nai thong Anak pa ni. He. Nai de kukur bus nai thong na ta khani bon mum tram no Ha, zai nai go. thong ui Ni au yo oi oi. बहुत बढ़िया ये हाँ? একটা 80 টাকা একটা Jatra ba kom ke rostik. না আবার আমু আমরা Namba. এমনি জিজ্ঞাসা আরে Onek kalar আছে. ও Aro আছে kalar. Amrang roi rostibon. নিজেনি মোখানে কোনো লাগে ভিডিও মা সেটা নাক মা তাও তো আংরি সুফাই মানি খসে খাইতি না হার দিন হাগে গুড়ি তো না ফেলে হাসি প্রায় Ya kan borong mela he ani khanai piri dong khana blog se hai bokro susa Amang dei pura na no khode. mo he siram hin phuwa ni le bai pe beng hai sin ha Hai stu ko to ma le unza. hai de ma
phải là ho nó nãy cái đó là cái trồng bây giờ có lòng mà Sebana borong besar, sebana sa anu besar. Hah? Bang mani mela hamale ya tabong ke zoom foinga posavar ni thangnai dong ha banok jing bai ke manak ma sensi phone camera bo tai ti barok phainai hi thangnai man si borok jamang pailang ka han bagai ni video rok khai phono bai male do ginai tong dia ni banok zoom pro kisa khainai bo. Hello guys, xin chào bốc một tay khung này thang trống lại ha. Dia sa di poro ka tung na han bagai nữa. Dai ti ma phải lại hàng bài bê lại. Đây một nang mà. Một tay khung nó pro bập phunuk mai ang quanh ha cả pro bập te pa ang tok ta. Sapa sak thar nai nai ta. Nogan ni rai shai